Psaume 137. Près des fleuves de Babylone, là, nous nous sommes assis. Nous avons aussi pleuré en nous souvenant de Sion. Au peuplier qui était au milieu d'elle, nous avons suspendu nos harpes. Car là, ceux qui nous tenaient captifs nous ont demandé les paroles d'un chant, et ceux qui se moquaient de nous, de la joie. Chantez-nous un des chants de Sion. Comment pouvons-nous chanter le chant de Jéhovah sur un sol étranger? Si je t'oublie, ô Jérusalem, que ma droite oublie, que ma langue se colle à mon palais, si je ne me souvenais pas de toi, si je ne faisais pas monter Jérusalem au-dessus de mon principal sujet de joie. Souviens-toi, ô Jéhovah, à propos des fils d'Édom, du jour de Jérusalem, eux qui disaient « Dénudez-la jusqu'aux fondations chez elle ». Ô fille de Babylone qui doit être pillée, heureux qui te rétribuera par ton propre traitement, celui dont tu nous as traités, heureux qui saisira et mettra en pièces tes enfants contre le rocher. Psaume 138 de David. Je te louerai de tout mon cœur. Devant d'autres dieux, j'exécuterai des mélodies pour toi. Je me prosternerai vers ton saint temple et je louerai ton nom à cause de ta bonté de cœur et à cause de ta fidélité. Car tu as grandi ta parole au-dessus de tout ton nom. Le jour où j'ai appelé, tu t'es mis à me répondre. Tu as entrepris de m'enhardir dans mon âme par la force. Tous les rois de la terre te loueront, ô Jéhovah, car ils auront entendu les paroles de ta bouche, et ils chanteront au sujet des voies de Jéhovah, car la gloire de Jéhovah est grande. Car Jéhovah est élevé, et pourtant il voit l'homme humble. Mais l'orgueilleux, il le connaît seulement de loin. Si je marche au milieu de la détresse, tu me garderas en vie. À cause de la colère de mes ennemis, tu avanceras ta main, et ta droite me sauvera. Jéhovah lui-même achèvera ce qui est en ma faveur. Ô Jéhovah, ta bonté de cœur est pour des temps indéfinis. Ne délaisse pas les œuvres de tes mains. Psaume 23. Mélodie de David. Jéhovah est mon berger, je ne manquerai de rien. Dans des prés où l'herbe abonde, il me fait coucher. Il me conduit près de lieux de repos qui sont bien arrosés. Il ranime mon âme. Il me conduit sur les pistes de la justice à cause de son nom. Même si je marche dans la vallée de l'ombre profonde, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Ta baguette et ton bâton, voilà ce qui me console. Devant moi, tu dresses une table face à ceux qui se montrent hostiles à mon égard. Tu as enduit ma tête d'huile. Ma coupe est bien remplie. Oui, le bien et la bonté de cœur me poursuivront tous les jours de ma vie. Et je veux habiter dans la maison de Jéhovah pour la longueur des jours. Psaume 75. Ô directeur, ne supprime pas, mélodie d'Asaph, chant. Nous te rendons grâce, ô Dieu, nous te rendons grâce et ton nom est proche. Les hommes doivent proclamer tes œuvres prodigieuses. Car j'ai choisi alors un temps fixé. Moi je me suis mis à juger avec droiture.
Comme la terre et tous ses habitants se dissolvaient, c'est moi qui en ai redressé les colonnes. J'ai dit aux sots, ne soyez pas sots, et aux méchants, n'élevez pas la corne, n'élevez pas en haut votre corne, ne parlez pas le cou arrogant. Car ce n'est ni de l'Est, ni de l'Ouest, ni du Sud que vient l'élévation. Car Dieu est le juge, il abaisse celui-ci, il élève celui-là. Car il y a une coupe dans la main de Jéhovah, et le vin écume, elle est pleine de mélange. Oui, il en versera la lie, tous les méchants de la terre videront la lie, ils la boiront. Mais quant à moi, je l'annoncerai pour des temps indéfinis. Je veux exécuter des mélodies pour le Dieu de Jacob, et j'abattrai toutes les cornes des méchants, les cornes des justes s'élèveront. Psaume 62. Au directeur de Yedoutun, mélodie de David. Oui, se tournant vers Dieu, mon âme attend en silence. De lui vient mon salut. Oui, il est mon rocher et mon salut, ma hauteur sûre, je ne chancellerai guère. Jusqu'à quand vous déchaînerez-vous contre l'homme que vous voulez assassiner? Vous tous, vous êtes comme une muraille qui penche, comme un mur de pierre qu'on enfonce. Oui, ils conseillent des choses afin de vous entraîner loin de votre dignité. Ils prennent plaisir au mensonge. De leur bouche ils bénissent, mais au fond d'eux-mêmes ils appellent le mal. Oui, te tournant vers Dieu, attends en silence, ô mon âme, car de lui vient mon espoir. Oui, il est mon rocher et mon salut, ma hauteur sûre, je ne chancellerai pas. Sur Dieu repose mon salut et ma gloire. Mon rocher fort, mon refuge est en Dieu. Mets en lui ta confiance en tout temps, ô peuple. Devant lui est penché votre cœur. Dieu est un refuge pour nous. Oui, les fils de l'homme tirés du sol ne sont qu'une vapeur. Les fils des humains ne sont qu'un mensonge. Placés sur la balance, ils sont tous ensemble plus légers qu'une vapeur. Ne placez pas votre confiance dans la spoliation et ne devenez pas vains dans le vol. Si les moyens de subsistance s'accroissent, n'y fixez pas votre cœur. Dieu a parlé une fois, 2 fois j'ai entendu ceci, que la force appartient à Dieu. La bonté de cœur aussi t'appartient, ô Jéhovah, car toi, tu rends à chacun selon son œuvre. Livre 5e. Psaume 107. Oh, rendez grâce à Jéhovah, car il est bon, car sa bonté de cœur est pour des temps indéfinis. Qu'ils le disent, les revendiqués de Jéhovah, ceux qu'il a revendiqués de la main de l'adversaire, et qu'il a rassemblés d'entre les pays, du levant et du couchant, du nord et du sud. Ils erraient dans le désert, dans les solitudes. Ils ne trouvaient pas de chemin vers une ville d'habitation. Ils avaient faim, ils avaient soif. Leur âme en eux défaillait. Dans leur détresse, ils criaient vers Jéhovah. De leurs angoisses, il les a alors délivrés et les a fait marcher sur le bon chemin pour arriver à une ville d'habitation. Oh, qu'on rende grâce à Jéhovah pour sa bonté de cœur et pour ses œuvres prodigieuses envers les fils des hommes. Car il a rassasié l'âme desséchée et il a rempli de bonnes choses l'âme affamée. Il y avait ceux qui habitaient dans les ténèbres et l'ombre profonde, prisonniers dans l'affliction et dans les fers, car ils s'étaient montrés rebelles aux paroles de Dieu, et ils avaient traité sans respect le conseil du Très-Haut. Ils soumit donc leur cœur par le malheur, ils trébuchèrent, et personne pour venir en aide. Dans leur détresse, ils se mirent à appeler Jéhovah au secours. De leurs angoisses, il les a sauvés, comme d'habitude.
Il les a alors fait sortir des ténèbres et de l'ombre profonde. Il a rompu leurs liens. Oh, qu'on rende grâce à Jéhovah pour sa bonté de cœur et pour ses œuvres prodigieuses envers les fils des hommes. Car il a brisé les portes de cuivre et il a abattu les barres de fer. Ceux qui étaient sots, à cause de la voie de leur transgression et par suite de leur faute, ceux-là finalement se causèrent à eux-mêmes de l'affliction. Leur âme en vint à détester toutes sortes de nourriture, et ils arrivaient aux portes de la mort. Dans leur détresse, ils se mirent à appeler Jéhovah au secours. De leurs angoisses, il les a sauvés, comme d'habitude. Il a alors envoyé sa parole, et les a guéris, et les a fait s'échapper de leurs fosses. Oh, qu'on rende grâce à Jéhovah pour sa bonté de cœur et pour ses œuvres prodigieuses envers les fils des hommes, qu'ils offrent les sacrifices d'action de grâce et proclament ses œuvres avec un cri de joie. Ceux qui descendent sur la mer dans les navires, faisant des affaires sur les eaux immenses, ceux-là ont vu les œuvres de Jéhovah et ses œuvres prodigieuses dans les profondeurs. Ils ont vu comment il donne l'ordre et fait lever un vent de tempête, de sorte que celui-ci soulève ses vagues. Ils montent aux cieux, ils descendent au gouffre. À cause du malheur, leur âme se fond. Ils ont le vertige et vacillent comme un homme ivre, et toute leur sagesse est embrouillée. Dans leur détresse, ils se mettent à crier vers Jéhovah, et de leurs angoisses, il les fait sortir. Il ramène au calme la tempête de vent, si bien que les vagues de la mer se taisent. Et ils se réjouissent de ce qu'elles s'apaisent, et il les conduit au port de leur plaisir. Oh, qu'on rende grâce à Jéhovah pour sa bonté de cœur et pour ses œuvres prodigieuses envers les fils des hommes, qu'il l'exalte dans l'assemblée du peuple, sur le siège des hommes d'âge mûr, qu'il le loue. Il change les fleuves en désert et les sources d'eau en sol desséché, le pays fertile en terre salée par suite de la méchanceté de ceux qui y habitent. Il change un désert en étang d'eau couvert de roseaux et la terre d'une région aride en source d'eau. Et il y fait habiter les affamés de sorte qu'ils établissent solidement une ville d'habitation. Ils ensemencent des champs et plantent des vignes pour que ceux-ci donnent des récoltes fertiles, et il les bénit, si bien qu'ils deviennent très nombreux, et ils ne laissent pas leur bétail devenir peu nombreux. De nouveau, ils deviennent peu nombreux et se tapissent, par suite de la contrainte, du malheur et du chagrin. Il répand le mépris sur les nobles, si bien qu'il les fait errer dans un lieu sans forme et sans chemin. Mais il protège le pauvre de l'affliction et le change en famille, tout comme un troupeau. Les hommes droits le voient et se réjouissent, mais toute injustice, elle, doit fermer la bouche. Qui est sage, il observera ces choses, et aussi prêtera attention aux actes de bonté de cœur de Jéhovah. Psaume 30. Mélodie, chant d'inauguration de la maison de David. Je t'exalterai, ô Jéhovah, car tu m'as tiré en haut, et tu n'as pas laissé mes ennemis se réjouir à mon sujet. Ô Jéhovah mon Dieu, j'ai crié au secours vers toi, et tu m'as alors guéri. Ô Jéhovah, tu as fait remonter mon âme du Sheol. Tu m'as gardé en vie pour que je ne descende pas dans la fosse. Exécutez des mélodies pour Jéhovah, ô vous ses fidèles, rendez grâce à son saint mémorial. En effet, être sous sa colère n'est que pour un instant. Être sous sa bienveillance, c'est pour toute une vie. Au soir, les pleurs peuvent venir loger chez nous, mais au matin, c'est un cri de joie. Pour moi, j'ai dit dans ma tranquillité, jamais je ne chancellerai. Ô Jéhovah, dans ta bienveillance,
Tu as fait que ma montagne se dresse dans la force. Tu as caché ta face, je suis devenu un homme troublé. C'est toi, ô Jéhovah, que j'appelais, et c'est à Jéhovah que je demandais faveur. Quel profit y a-t-il en mon sang alors que je descends à la fosse? La poussière te louera-t-elle? Annoncera-t-elle ta fidélité? Entends, ô Jéhovah, et témoigne de la faveur à mon égard. Ô Jéhovah, montre-toi mon aide. Pour moi, tu as changé mon deuil en danse. Tu as dénoué ma toile de sac, et tu me gardes saint de joie, afin que ma gloire exécute des mélodies pour toi et ne garde pas le silence. Ô Jéhovah mon Dieu, je te louerai pour des temps indéfinis. Psaume 137. Près des fleuves de Babylone, là, nous nous sommes assis. Nous avons aussi pleuré en nous souvenant de Sion. Au peuplier qui était au milieu d'elle, nous avons suspendu nos harpes. Car là, ceux qui nous tenaient captifs nous ont demandé les paroles d'un chant, et ceux qui se moquaient de nous, de la joie. Chantez-nous un des chants de Sion. Comment pouvons-nous chanter le chant de Jéhovah sur un sol étranger? Si je t'oublie, ô Jérusalem, que ma droite oublie, que ma langue se colle à mon palais, si je ne me souvenais pas de toi, si je ne faisais pas monter Jérusalem au-dessus de mon principal sujet de joie. Souviens-toi, ô Jéhovah, à propos des fils d'Édom, du jour de Jérusalem, eux qui disaient « Dénudez-la, dénudez-la jusqu'aux fondations chez elle. » Ô fille de Babylone qui doit être pillée, heureux qui te rétribuera par ton propre traitement, celui dont tu nous as traités, heureux qui saisira et mettra en pièces tes enfants contre le rocher. Psaume 138 de David. Je te louerai de tout mon cœur. Devant d'autres dieux, j'exécuterai des mélodies pour toi. Je me prosternerai vers ton saint temple et je louerai ton nom à cause de ta bonté de cœur et à cause de ta fidélité. Car tu as grandi ta parole au-dessus de tout ton nom. Le jour où j'ai appelé, tu t'es mis à me répondre. Tu as entrepris de m'enhardir dans mon âme par la force. Tous les rois de la terre te loueront, ô Jéhovah, car ils auront entendu les paroles de ta bouche, et ils chanteront au sujet des voies de Jéhovah, car la gloire de Jéhovah est grande. Car Jéhovah est élevé, et pourtant il voit l'homme humble. Mais l'orgueilleux, il le connaît seulement de loin. Si je marche au milieu de la détresse, tu me garderas en vie. À cause de la colère de mes ennemis, tu avanceras ta main, et ta droite me sauvera. Jéhovah lui-même achèvera ce qui est en ma faveur. Ô Jéhovah, ta bonté de cœur est pour des temps indéfinis. Ne délaisse pas les œuvres de tes mains. Psaume 23. Mélodie de David. Jéhovah est mon berger, je ne manquerai de rien. Dans des prés où l'herbe abonde, il me fait coucher. Il me conduit près de lieux de repos qui sont bien arrosés. Il ranime mon âme. Il me conduit sur les pistes de la justice à cause de son nom. Même si je marche dans la vallée de l'ombre profonde, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Ta baguette et ton bâton, voilà ce qui me console.
Devant moi tu dresses une table face à ceux qui se montrent hostiles à mon égard. Tu as enduit ma tête d'huile, ma coupe est bien remplie. Oui, le bien et la bonté de cœur me poursuivront tous les jours de ma vie. Et je veux habiter dans la maison de Jéhovah pour la longueur des jours. Psaume 75. Ô directeur, ne supprime pas, mélodie, d'Asaph, chant. Nous te rendons grâce, ô Dieu, nous te rendons grâce et ton nom est proche. Les hommes doivent proclamer tes œuvres prodigieuses. Car j'ai choisi alors un temps fixé. Moi je me suis mis à juger avec droiture. Comme la terre et tous ses habitants se dissolvaient, c'est moi qui en ai redressé les colonnes. J'ai dit aux sots, ne soyez pas sots, et aux méchants, n'élevez pas la corne, n'élevez pas en haut votre corne, ne parlez pas le cou arrogant. Car ce n'est ni de l'Est, ni de l'Ouest, ni du Sud que vient l'élévation. Car Dieu est le juge, il abaisse celui-ci, il élève celui-là. Car il y a une coupe dans la main de Jéhovah, et le vin écume, elle est pleine de mélange. Oui, il en versera la lie, tous les méchants de la terre videront la lie, ils la boiront. Mais quant à moi, je l'annoncerai pour des temps indéfinis. Je veux exécuter des mélodies pour le Dieu de Jacob, et j'abattrai toutes les cornes des méchants, les cornes des justes s'élèveront. Psaume 62. Au directeur de Yeduthun, mélodie de David. Oui, se tournant vers Dieu, mon âme attend en silence. De lui vient mon salut. Oui, il est mon rocher et mon salut, ma hauteur sûre, je ne chancellerai guère. Jusqu'à quand vous déchaînerez-vous contre l'homme que vous voulez assassiner? Vous tous, vous êtes comme une muraille qui penche, comme un mur de pierre qu'on enfonce. Oui, ils conseillent des choses afin de vous entraîner loin de votre dignité. Ils prennent plaisir au mensonge. De leur bouche ils bénissent, mais au fond d'eux-mêmes ils appellent le mal. Oui, te tournant vers Dieu, attends en silence, ô mon âme, car de lui vient mon espoir. Oui, il est mon rocher et mon salut, ma hauteur sûre, je ne chancellerai pas. Sur Dieu repose mon salut et ma gloire, mon rocher fort, mon refuge est en Dieu. Mets en lui ta confiance en tout temps, ô peuple, devant lui est penché votre cœur, Dieu est un refuge pour nous. Oui, les fils de l'homme tirés du sol ne sont qu'une vapeur, les fils des humains ne sont qu'un mensonge. Placés sur la balance, ils sont tous ensemble plus légers qu'une vapeur. Ne placez pas votre confiance dans la spoliation et ne devenez pas vains dans le vol. Si les moyens de subsistance s'accroissent, n'y fixez pas votre cœur. Dieu a parlé une fois, 2 fois j'ai entendu ceci, que la force appartient à Dieu. La bonté de cœur aussi t'appartient, ô Jéhovah, car toi, tu rends à chacun selon son œuvre. Livre 5e. Psaume 107. Ô, rendez grâce à Jéhovah, car il est bon, car sa bonté de cœur est pour des temps indéfinis. Qu'ils le disent, les revendiqués de Jéhovah, ceux qu'il a revendiqués de la main de l'adversaire, et qu'il a rassemblés d'entre les pays, du levant et du couchant, du nord et du sud. Ils erraient dans le désert, dans les solitudes. Ils ne trouvaient pas de chemin vers une ville d'habitation. Ils avaient faim, ils avaient soif. Leur âme en eux défaillait. Dans leur détresse, ils criaient vers Jéhovah.
De leurs angoisses, il les a alors délivrés et les a fait marcher sur le bon chemin pour arriver à une ville d'habitation. Oh, qu'on rende grâce à Jéhovah pour sa bonté de cœur et pour ses œuvres prodigieuses envers les fils des hommes, car il a rassasié l'âme desséchée et il a rempli de bonnes choses l'âme affamée. Il y avait ceux qui habitaient dans les ténèbres et l'ombre profonde, prisonniers dans l'affliction et dans les fers, car ils s'étaient montrés rebelles aux paroles de Dieu, et ils avaient traité sans respect le conseil du Très-Haut. Ils soumit donc leur cœur par le malheur, ils trébuchèrent, et personne pour venir en aide. Dans leur détresse, ils se mirent à appeler Jéhovah au secours. De leurs angoisses, il les a sauvés, comme d'habitude. Il les a alors fait sortir des ténèbres et de l'ombre profonde. Il a rompu leurs liens. Oh, qu'on rende grâce à Jéhovah pour sa bonté de cœur et pour ses œuvres prodigieuses envers les fils des hommes, car il a brisé les portes de cuivre et il a abattu les barres de fer. Ceux qui étaient sots, à cause de la voie de leur transgression et par suite de leur faute, ceux-là finalement se causèrent à eux-mêmes de l'affliction. Leur âme en vint à détester toutes sortes de nourriture, et ils arrivaient aux portes de la mort. Dans leur détresse, ils se mirent à appeler Jéhovah au secours. De leurs angoisses, il les a sauvés, comme d'habitude. Il a alors envoyé sa parole, et les a guéris, et les a fait s'échapper de leurs fosses. Oh, qu'on rende grâce à Jéhovah pour sa bonté de cœur et pour ses œuvres prodigieuses envers les fils des hommes, qu'ils offrent les sacrifices d'action de grâce et proclament ses œuvres avec un cri de joie. Ceux qui descendent sur la mer dans les navires, faisant des affaires sur les eaux immenses, ceux-là ont vu les œuvres de Jéhovah et ses œuvres prodigieuses dans les profondeurs. Ils ont vu comment il donne l'ordre et fait lever un vent de tempête, de sorte que celui-ci soulève ses vagues. Ils montent aux cieux, ils descendent au gouffre. À cause du malheur, leur âme se fond. Ils ont le vertige et vacillent comme un homme ivre, et toute leur sagesse est embrouillée. Dans leur détresse, ils se mettent à crier vers Jéhovah, et de leurs angoisses, il les fait sortir. Il ramène au calme la tempête de vent, si bien que les vagues de la mer se taisent. Et ils se réjouissent de ce qu'elles s'apaisent, et il les conduit au port de leur plaisir. Oh, qu'on rende grâce à Jéhovah pour sa bonté de cœur et pour ses œuvres prodigieuses envers les fils des hommes, qu'il l'exalte dans l'assemblée du peuple, sur le siège des hommes d'âge mûr, qu'il le loue. Il change les fleuves en désert et les sources d'eau en sol desséché, le pays fertile en terre salée par suite de la méchanceté de ceux qui y habitent. Il change un désert en étang d'eau couvert de roseaux et la terre d'une région aride en source d'eau. Et il y fait habiter les affamés de sorte qu'ils établissent solidement une ville d'habitation. Ils ensemencent des champs et plantent des vignes pour que ceux-ci donnent des récoltes fertiles, et il les bénit, si bien qu'ils deviennent très nombreux, et ils ne laissent pas leur bétail devenir peu nombreux. De nouveau, ils deviennent peu nombreux et se tapissent, par suite de la contrainte, du malheur et du chagrin. Il répand le mépris sur les nobles, si bien qu'il les fait errer dans un lieu sans forme et sans chemin. Mais il protège le pauvre de l'affliction et le change en famille, tout comme un troupeau. Les hommes droits le voient et se réjouissent, mais toute injustice, elle, doit fermer la bouche. Qui est sage, il observera ces choses, et aussi prêtera attention aux actes de bonté de cœur de Jéhovah. Psaume 30. Mélodie, chant d'inauguration de la maison de David. Je t'exalterai, ô Jéhovah,
car tu m'as tiré en haut, et tu n'as pas laissé mes ennemis se réjouir à mon sujet. Ô Jéhovah mon Dieu, j'ai crié au secours vers toi, et tu m'as alors guéri. Ô Jéhovah, tu as fait remonter mon âme du Sheol. Tu m'as gardé en vie pour que je ne descende pas dans la fosse. Exécutez des mélodies pour Jéhovah, ô vous ses fidèles, rendez grâce à son saint mémorial. En effet, être sous sa colère n'est que pour un instant. Être sous sa bienveillance, c'est pour toute une vie. Au soir, les pleurs peuvent venir loger chez nous, mais au matin, c'est un cri de joie. Pour moi, j'ai dit dans ma tranquillité, jamais je ne chancellerai. Ô Jéhovah, dans ta bienveillance, tu as fait que ma montagne se dresse dans la force. Tu as caché ta face, je suis devenu un homme troublé. C'est toi, ô Jéhovah, que j'appelais, et c'est à Jéhovah que je demandais faveur. Quel profit y a-t-il en mon sang alors que je descends à la fosse? La poussière te louera-t-elle? Annoncera-t-elle ta fidélité? Entends, ô Jéhovah, et témoigne de la faveur à mon égard. Ô Jéhovah, montre-toi mon aide. Pour moi, tu as changé mon deuil en danse. Tu as dénoué ma toile de sac, et tu me gardes saint de joie, afin que ma gloire exécute des mélodies pour toi et ne garde pas le silence. Ô Jéhovah mon Dieu, je te louerai pour des temps indéfinis. Psaume 137. Près des fleuves de Babylone, là, nous nous sommes assis. Nous avons aussi pleuré en nous souvenant de Sion. Au peuplier qui était au milieu d'elle, nous avons suspendu nos harpes. Car là, ceux qui nous tenaient captifs nous ont demandé les paroles d'un chant, et ceux qui se moquaient de nous, de la joie. Chantez-nous un des chants de Sion. Comment pouvons-nous chanter le chant de Jéhovah sur un sol étranger? Si je t'oublie, ô Jérusalem, que ma droite oublie, que ma langue se colle à mon palais, si je ne me souvenais pas de toi, si je ne faisais pas monter Jérusalem au-dessus de mon principal sujet de joie. Souviens-toi, ô Jéhovah, à propos des fils d'Édom, du jour de Jérusalem, eux qui disaient « Dénudez-la jusqu'aux fondations chez elle. » Ô fille de Babylone qui doit être pillée, heureux qui te rétribuera par ton propre traitement, celui dont tu nous as traités, heureux qui saisira et mettra en pièces tes enfants contre le rocher. Psaume 138 de David. Je te louerai de tout mon cœur. Devant d'autres dieux, j'exécuterai des mélodies pour toi. Je me prosternerai vers ton saint temple et je louerai ton nom à cause de ta bonté de cœur et à cause de ta fidélité. Car tu as grandi ta parole au-dessus de tout ton nom. Le jour où j'ai appelé, tu t'es mis à me répondre. Tu as entrepris de m'enhardir dans mon âme par la force. Tous les rois de la terre te loueront, ô Jéhovah, car ils auront entendu les paroles de ta bouche, et ils chanteront au sujet des voies de Jéhovah, car la gloire de Jéhovah est grande. Car Jéhovah est élevé, et pourtant il voit l'homme humble. Mais l'orgueilleux, il le connaît seulement de loin. Si je marche au milieu de la détresse, tu me garderas en vie. À cause de la colère de mes ennemis, tu avanceras ta main, et ta droite me sauvera. Jéhovah lui-même achèvera ce qui est en ma faveur. Ô Jéhovah,
Ta bonté de cœur est pour des temps indéfinis. Ne délaisse pas les œuvres de tes mains. Psaume 23. Mélodie de David. Jéhovah est mon berger, je ne manquerai de rien. Dans des prés où l'herbe abonde, il me fait coucher. Il me conduit près de lieux de repos qui sont bien arrosés. Il ranime mon âme. Il me conduit sur les pistes de la justice à cause de son nom. Même si je marche dans la vallée de l'ombre profonde, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Ta baguette et ton bâton, voilà ce qui me console. Devant moi, tu dresses une table face à ceux qui se montrent hostiles à mon égard. Tu as enduit ma tête d'huile, ma coupe est bien remplie. Oui, le bien et la bonté de cœur me poursuivront tous les jours de ma vie. Et je veux habiter dans la maison de Jéhovah pour la longueur des jours. Psaume 75. Ô directeur, ne supprime pas, mélodie, d'Asaph, chant. Nous te rendons grâce, ô Dieu, nous te rendons grâce et ton nom est proche. Les hommes doivent proclamer tes œuvres prodigieuses. Car j'ai choisi alors un temps fixé. Moi je me suis mis à juger avec droiture. Comme la terre et tous ses habitants se dissolvaient, c'est moi qui en ai redressé les colonnes. J'ai dit aux sots, ne soyez pas sots, et aux méchants, n'élevez pas la corne, n'élevez pas en haut votre corne, ne parlez pas le cou arrogant. Car ce n'est ni de l'Est, ni de l'Ouest, ni du Sud que vient l'élévation. Car Dieu est le juge, il abaisse celui-ci, il élève celui-là. Car il y a une coupe dans la main de Jéhovah, et le vin écume, elle est pleine de mélange. Oui, il en versera la lie, tous les méchants de la terre videront la lie, ils la boiront. Mais quant à moi, je l'annoncerai pour des temps indéfinis. Je veux exécuter des mélodies pour le Dieu de Jacob. Et j'abattrai toutes les cornes des méchants, les cornes des justes s'élèveront. Psaume 62. Au directeur de Yedutun, mélodie de David. Oui, se tournant vers Dieu, mon âme attend en silence. De lui vient mon salut. Oui, il est mon rocher et mon salut, ma hauteur sûre, je ne chancellerai guère. Jusqu'à quand vous déchaînerez-vous contre l'homme que vous voulez assassiner? Vous tous, vous êtes comme une muraille qui penche, comme un mur de pierre qu'on enfonce. Oui, ils conseillent des choses afin de vous entraîner loin de votre dignité. Ils prennent plaisir au mensonge, de leur bouche ils bénissent, mais au fond d'eux-mêmes, ils appellent le mal. Oui, te tournant vers Dieu, attends en silence, ô mon âme, car de lui vient mon espoir. Oui, il est mon rocher et mon salut, ma hauteur sûre, je ne chancellerai pas. Sur Dieu repose mon salut et ma gloire, mon rocher fort, mon refuge est en Dieu. Mets en lui ta confiance en tout temps, ô peuple, devant lui est penché votre cœur. Dieu est un refuge pour nous. Oui, les fils de l'homme tirés du sol ne sont qu'une vapeur. Les fils des humains ne sont qu'un mensonge. Placés sur la balance, ils sont tous ensemble plus légers qu'une vapeur. Ne placez pas votre confiance dans la spoliation et ne devenez pas vains dans le vol. Si les moyens de subsistance s'accroissent, n'y fixez pas votre cœur. Dieu a parlé une fois, 2 fois j'ai entendu ceci, que la force appartient à Dieu. La bonté de cœur aussi t'appartient,
ô Jéhovah, car toi, tu rends à chacun selon son œuvre. Livre 5e. Psaume 107. Ô, rendez grâce à Jéhovah, car il est bon, car sa bonté de cœur est pour des temps indéfinis. Qu'ils le disent, les revendiqués de Jéhovah, ceux qu'il a revendiqués de la main de l'adversaire, et qu'il a rassemblés d'entre les pays, du levant et du couchant, du nord et du sud. Ils erraient dans le désert, dans les solitudes. Ils ne trouvaient pas de chemin vers une ville d'habitation. Ils avaient faim, ils avaient soif. Leur âme en eux défaillait. Dans leur détresse, ils criaient vers Jéhovah. De leurs angoisses, il les a alors délivrés et les a fait marcher sur le bon chemin pour arriver à une ville d'habitation. Oh, qu'on rende grâce à Jéhovah pour sa bonté de cœur et pour ses œuvres prodigieuses envers les fils des hommes, car il a rassasié l'âme desséchée et il a rempli de bonnes choses l'âme affamée. Il y avait ceux qui habitaient dans les ténèbres et l'ombre profonde, prisonniers dans l'affliction et dans les fers, car ils s'étaient montrés rebelles aux paroles de Dieu, et ils avaient traité sans respect le conseil du Très-Haut. Ils soumit donc leur cœur par le malheur, ils trébuchèrent, et personne pour venir en aide. Dans leur détresse, ils se mirent à appeler Jéhovah au secours. De leurs angoisses, il les a sauvés, comme d'habitude. Il les a alors fait sortir des ténèbres et de l'ombre profonde. Il a rompu leurs liens. Oh, qu'on rende grâce à Jéhovah pour sa bonté de cœur et pour ses œuvres prodigieuses envers les fils des hommes, car il a brisé les portes de cuivre et il a abattu les barres de fer. Ceux qui étaient sots, à cause de la voie de leur transgression et par suite de leur faute, ceux-là finalement se causèrent à eux-mêmes de l'affliction. Leur âme en vint à détester toutes sortes de nourriture, et ils arrivaient aux portes de la mort. Dans leur détresse, ils se mirent à appeler Jéhovah au secours. De leurs angoisses, il les a sauvés, comme d'habitude. Il a alors envoyé sa parole, et les a guéris, et les a fait s'échapper de leurs fosses. Oh, qu'on rende grâce à Jéhovah pour sa bonté de cœur, et pour ses œuvres prodigieuses envers les fils des hommes, qu'ils offrent les sacrifices d'action de grâce et proclament ses œuvres avec un cri de joie. Ceux qui descendent sur la mer dans les navires, faisant des affaires sur les eaux immenses, ceux-là ont vu les œuvres de Jéhovah et ses œuvres prodigieuses dans les profondeurs. Ils ont vu comment il donne l'ordre et fait lever un vent de tempête, de sorte que celui-ci soulève ses vagues. Ils montent aux cieux, ils descendent au gouffre. À cause du malheur, leur âme se fond. Ils ont le vertige et vacillent comme un homme ivre, et toute leur sagesse est embrouillée. Dans leur détresse, ils se mettent à crier vers Jéhovah. Et de leurs angoisses, il les fait sortir. Il ramène au calme la tempête de vent, si bien que les vagues de la mer se taisent. Et ils se réjouissent de ce qu'elle s'apaise, et il les conduit au port de leur plaisir. Oh, qu'on rende grâce à Jéhovah pour sa bonté de cœur et pour ses œuvres prodigieuses envers les fils des hommes, qu'il l'exalte dans l'assemblée du peuple, sur le siège des hommes d'âge mûr, qu'il le loue. Il change les fleuves en désert et les sources d'eau en sol desséché, le pays fertile en terre salée, par suite de la méchanceté de ceux qui y habitent. Il change un désert en étang d'eau couvert de roseaux, et la terre d'une région aride en source d'eau. Et il y fait habiter les affamés, de sorte qu'ils établissent solidement une ville d'habitation. Ils ensemencent des champs et plantent des vignes, pour que ceux-ci donnent des récoltes fertiles. Et il les bénit, si bien qu'ils deviennent très nombreux, et ils ne laissent pas leur bétail devenir peu nombreux. De nouveau, il
ils deviennent peu nombreux et se tapissent, par suite de la contrainte, du malheur et du chagrin. Il répand le mépris sur les nobles, si bien qu'il les fait errer dans un lieu sans forme et sans chemin. Mais il protège le pauvre de l'affliction et le change en famille, tout comme un troupeau. Les hommes droits le voient et se réjouissent, mais toute injustice, elle, doit fermer la bouche. Qui est sage, il observera ces choses, et aussi prêtera attention aux actes de bonté de cœur de Jéhovah. Psaume 30. Mélodie, chant d'inauguration de la maison de David. Je t'exalterai, ô Jéhovah, car tu m'as tiré en haut, et tu n'as pas laissé mes ennemis se réjouir à mon sujet. Ô Jéhovah mon Dieu, j'ai crié au secours vers toi, et tu m'as alors guéri. Ô Jéhovah, tu as fait remonter mon âme du Sheol. Tu m'as gardé en vie pour que je ne descende pas dans la fosse. Exécutez des mélodies pour Jéhovah, ô vous ses fidèles, rendez grâce à son saint mémorial. En effet, être sous sa colère n'est que pour un instant. Être sous sa bienveillance, c'est pour toute une vie. Au soir, les pleurs peuvent venir loger chez nous, mais au matin, c'est un cri de joie. Pour moi, j'ai dit dans ma tranquillité, jamais je ne chancellerai. Ô Jéhovah, dans ta bienveillance, tu as fait que ma montagne se dresse dans la force. Tu as caché ta face, je suis devenu un homme troublé. C'est toi, ô Jéhovah, que j'appelais, et c'est à Jéhovah que je demandais faveur. Quel profit y a-t-il en mon sang alors que je descends à la fosse? La poussière te louera-t-elle? Annoncera-t-elle ta fidélité? Entends, ô Jéhovah, et témoigne de la faveur à mon égard. Ô Jéhovah, montre-toi mon aide. Pour moi, tu as changé mon deuil en danse. Tu as dénoué ma toile de sac, et tu me gardes saint de joie, afin que ma gloire exécute des mélodies pour toi et ne garde pas le silence. Ô Jéhovah mon Dieu, je te louerai pour des temps indéfinis. Psaume 137. Près des fleuves de Babylone, là nous nous sommes assis. Nous avons aussi pleuré en nous souvenant de Sion. Au peuplier qui était au milieu d'elle, nous avons suspendu nos harpes. Car là, ceux qui nous tenaient captifs nous ont demandé les paroles d'un chant, et ceux qui se moquaient de nous, de la joie. Chantez-nous un des chants de Sion. Comment pouvons-nous chanter le chant de Jéhovah sur un sol étranger? Si je t'oublie, ô Jérusalem, que ma droite oublie, que ma langue se colle à mon palais, si je ne me souvenais pas de toi, si je ne faisais pas monter Jérusalem au-dessus de mon principal sujet de joie. Souviens-toi, ô Jéhovah, à propos des fils d'Édom, du jour de Jérusalem, eux qui disaient « Dénudez-la, dénudez-la jusqu'aux fondations chez elle. » Ô fille de Babylone qui doit être pillée, heureux qui te rétribuera par ton propre traitement, celui dont tu nous as traités, heureux qui saisira et mettra en pièces tes enfants contre le rocher. Psaume 138 de David. Je te louerai de tout mon cœur. Devant d'autres dieux, j'exécuterai des mélodies pour toi. Je me prosternerai vers ton saint temple et je louerai ton nom à cause de ta bonté de cœur et à cause de ta fidélité. Car tu as grandi ta parole au-dessus de tout ton nom.
Le jour où j'ai appelé, tu t'es mis à me répondre. Tu as entrepris de m'enhardir dans mon âme par la force. Tous les rois de la terre te loueront, ô Jéhovah, car ils auront entendu les paroles de ta bouche, et ils chanteront au sujet des voies de Jéhovah, car la gloire de Jéhovah est grande. Car Jéhovah est élevé, et pourtant il voit l'homme humble. Mais l'orgueilleux, il le connaît seulement de loin. Si je marche au milieu de la détresse, tu me garderas en vie. À cause de la colère de mes ennemis, tu avanceras ta main, et ta droite me sauvera. Jéhovah lui-même achèvera ce qui est en ma faveur. Ô Jéhovah, ta bonté de cœur est pour des temps indéfinis. Ne délaisse pas les œuvres de tes mains. Psaume 23. Mélodie de David. Jéhovah est mon berger, je ne manquerai de rien. Dans des prés où l'herbe abonde, il me fait coucher. Il me conduit près de lieux de repos qui sont bien arrosés. Il ranime mon âme. Il me conduit sur les pistes de la justice à cause de son nom. Même si je marche dans la vallée de l'ombre profonde, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Ta baguette et ton bâton, voilà ce qui me console. Devant moi, tu dresses une table face à ceux qui se montrent hostiles à mon égard. Tu as enduit ma tête d'huile, ma coupe est bien remplie. Oui, le bien et la bonté de cœur me poursuivront tous les jours de ma vie. Et je veux habiter dans la maison de Jéhovah pour la longueur des jours. Psaume 75. Ô directeur, ne supprime pas, mélodie, d'Asaph, chant. Nous te rendons grâce, ô Dieu, nous te rendons grâce et ton nom est proche. Les hommes doivent proclamer tes œuvres prodigieuses. Car j'ai choisi alors un temps fixé. Moi je me suis mis à juger avec droiture. Comme la terre et tous ses habitants se dissolvaient, c'est moi qui en ai redressé les colonnes. J'ai dit aux sots, ne soyez pas sots, et aux méchants, n'élevez pas la corne, n'élevez pas en haut votre corne, ne parlez pas le cou arrogant. Car ce n'est ni de l'Est, ni de l'Ouest, ni du Sud que vient l'élévation. Car Dieu est le juge, il abaisse celui-ci, il élève celui-là. Car il y a une coupe dans la main de Jéhovah, et le vin écume, elle est pleine de mélange. Oui, il en versera la lie, tous les méchants de la terre videront la lie, ils la boiront. Mais quant à moi, je l'annoncerai pour des temps indéfinis. Je veux exécuter des mélodies pour le Dieu de Jacob. Et j'abattrai toutes les cornes des méchants, les cornes des justes s'élèveront. Psaume 62. Au directeur de Yedoutun, mélodie de David. Oui, se tournant vers Dieu, mon âme attend en silence. De lui vient mon salut. Oui, il est mon rocher et mon salut, ma hauteur sûre, je ne chancellerai guère. Jusqu'à quand vous déchaînerez-vous contre l'homme que vous voulez assassiner? Vous tous, vous êtes comme une muraille qui penche, comme un mur de pierre qu'on enfonce. Oui, ils conseillent des choses afin de vous entraîner loin de votre dignité. Ils prennent plaisir au mensonge, de leur bouche ils bénissent, mais au fond d'eux-mêmes, ils appellent le mal. Oui, te tournant vers Dieu, attends en silence, ô mon âme, car de lui vient mon espoir. Oui, il est mon rocher
et mon salut, ma hauteur sûre, je ne chancellerai pas. Sur Dieu repose mon salut et ma gloire. Mon rocher fort, mon refuge est en Dieu. Mets en lui ta confiance en tout temps, ô peuple. Devant lui est penché votre cœur. Dieu est un refuge pour nous. Oui, les fils de l'homme tirés du sol ne sont qu'une vapeur. Les fils des humains ne sont qu'un mensonge. Placés sur la balance, ils sont tous ensemble plus légers qu'une vapeur. Ne placez pas votre confiance dans la spoliation et ne devenez pas vains dans le vol. Si les moyens de subsistance s'accroissent, n'y fixez pas votre cœur. Dieu a parlé une fois, 2 fois j'ai entendu ceci, que la force appartient à Dieu. La bonté de cœur aussi t'appartient, ô Jéhovah, car toi, tu rends à chacun selon son œuvre. Livre 5e. Psaume 107. Ô, rendez grâce à Jéhovah, car il est bon, car sa bonté de cœur est pour des temps indéfinis. Qu'ils le disent, les revendiqués de Jéhovah, ceux qu'il a revendiqués de la main de l'adversaire, et qu'il a rassemblés d'entre les pays, du levant et du couchant, du nord et du sud. Ils erraient dans le désert, dans les solitudes. Ils ne trouvaient pas de chemin vers une ville d'habitation. Ils avaient faim, ils avaient soif. Leur âme en eux défaillait. Dans leur détresse, ils criaient vers Jéhovah. De leurs angoisses, il les a alors délivrés et les a fait marcher sur le bon chemin pour arriver à une ville d'habitation. Oh, qu'on rende grâce à Jéhovah pour sa bonté de cœur et pour ses œuvres prodigieuses envers les fils des hommes, car il a rassasié l'âme desséchée et il a rempli de bonnes choses l'âme affamée. Il y avait ceux qui habitaient dans les ténèbres et l'ombre profonde, prisonniers dans l'affliction et dans les fers, car ils s'étaient montrés rebelles aux paroles de Dieu, et ils avaient traité sans respect le conseil du Très-Haut. Ils soumidont leur cœur par le malheur, ils trébuchèrent, et personne pour venir en aide. Dans leur détresse, ils se mirent à appeler Jéhovah au secours. De leurs angoisses, il les a sauvés, comme d'habitude. Il les a alors fait sortir des ténèbres et de l'ombre profonde. Il a rompu leurs liens. Oh, qu'on rende grâce à Jéhovah pour sa bonté de cœur et pour ses œuvres prodigieuses envers les fils des hommes, car il a brisé les portes de cuivre et il a abattu les barres de fer. Ceux qui étaient sots, à cause de la voie de leur transgression et par suite de leur faute, ceux-là finalement se causèrent à eux-mêmes de l'affliction. Leur âme en vint à détester toutes sortes de nourriture, et ils arrivaient aux portes de la mort. Dans leur détresse, ils se mirent à appeler Jéhovah au secours. De leurs angoisses, il les a sauvés, comme d'habitude. Il a alors envoyé sa parole, et les a guéris, et les a fait s'échapper de leurs fosses. Oh, qu'on rende grâce à Jéhovah pour sa bonté de cœur et pour ses œuvres prodigieuses envers les fils des hommes, qu'ils offrent les sacrifices d'action de grâce et proclament ses œuvres avec un cri de joie. Ceux qui descendent sur la mer dans les navires, faisant des affaires sur les eaux immenses, ceux-là ont vu les œuvres de Jéhovah et ses œuvres prodigieuses dans les profondeurs. Ils ont vu comment il donne l'ordre et fait lever un vent de tempête, de sorte que celui-ci soulève ses vagues. Ils montent aux cieux, ils descendent au gouffre. À cause du malheur, leur âme se fond. Ils ont le vertige et vacillent comme un homme ivre, et toute leur sagesse est embrouillée. Dans leur détresse, ils se mettent à crier vers Jéhovah, et de leurs angoisses, il les fait sortir. Il ramène au calme la tempête de vent, si bien que les vagues de la mer se taisent. Et ils se réjouissent de ce qu'elles s'apaisent, et il les conduit au port de leur plaisir.
Oh, qu'on rende grâce à Jéhovah pour sa bonté de cœur et pour ses œuvres prodigieuses envers les fils des hommes, qu'il l'exalte dans l'assemblée du peuple, sur le siège des hommes d'âge mûr, qu'il le loue. Il change les fleuves en désert et les sources d'eau en sol desséché, le pays fertile en terre salée, par suite de la méchanceté de ceux qui y habitent. Il change un désert en étang d'eau couvert de roseaux, et la terre d'une région aride en source d'eau. Et il y fait habiter les affamés, de sorte qu'ils établissent solidement une ville d'habitation. Ils ensemencent des champs et plantent des vignes, pour que ceux-ci donnent des récoltes fertiles. Et il les bénit, si bien qu'ils deviennent très nombreux, et ils ne laissent pas leur bétail devenir peu nombreux. De nouveau, ils deviennent peu nombreux et se tapissent par suite de la contrainte, du malheur et du chagrin. Il répand le mépris sur les nobles, si bien qu'il les fait errer dans un lieu sans forme et sans chemin. Mais il protège le pauvre de l'affliction et le change en famille, tout comme un troupeau. Les hommes droits le voient et se réjouissent, mais toute injustice, elle, doit fermer la bouche. Qui est sage, il observera ces choses, et aussi prêtera attention aux actes de bonté de cœur de Jéhovah. Psaume 30. Mélodie, chant d'inauguration de la maison de David. Je t'exalterai, ô Jéhovah, car tu m'as tiré en haut, et tu n'as pas laissé mes ennemis se réjouir à mon sujet. Ô Jéhovah mon Dieu, j'ai crié au secours vers toi, et tu m'as alors guéri. Ô Jéhovah, tu as fait remonter mon âme du Sheol. Tu m'as gardé en vie pour que je ne descende pas dans la fosse. Exécutez des mélodies pour Jéhovah, ô vous ses fidèles, rendez grâce à son saint mémorial. En effet, être sous sa colère n'est que pour un instant. Être sous sa bienveillance, c'est pour toute une vie. Au soir, les pleurs peuvent venir loger chez nous, mais au matin, c'est un cri de joie. Pour moi, j'ai dit dans ma tranquillité, jamais je ne chancellerai. Ô Jéhovah, dans ta bienveillance, tu as fait que ma montagne se dresse dans la force. Tu as caché ta face, je suis devenu un homme troublé. C'est toi, ô Jéhovah, que j'appelais, et c'est à Jéhovah que je demandais faveur. Quel profit y a-t-il en mon sang alors que je descends à la fosse? La poussière te louera-t-elle? Annoncera-t-elle ta fidélité? Entends, ô Jéhovah, et témoigne de la faveur à mon égard. Ô Jéhovah, montre-toi mon aide. Pour moi, tu as changé mon deuil en danse. Tu as dénoué ma toile de sac, et tu me gardes saint de joie, afin que ma gloire exécute des mélodies pour toi et ne garde pas le silence. Ô Jéhovah mon Dieu, je te louerai pour des temps indéfinis. Psaume 137. Près des fleuves de Babylone, là, nous nous sommes assis. Nous avons aussi pleuré en nous souvenant de Sion. Au peuplier qui était au milieu d'elle, nous avons suspendu nos harpes. Car là, ceux qui nous tenaient captifs nous ont demandé les paroles d'un chant, et ceux qui se moquaient de nous, de la joie. Chantez-nous un des chants de Sion. Comment pouvons-nous chanter le chant de Jéhovah sur un sol étranger? Si je t'oublie, ô Jérusalem, que ma droite oublie, que ma langue se colle à mon palais, si je ne me souvenais pas de toi, si je ne faisais pas monter Jérusalem au-dessus de mon principal sujet de joie. Souviens-toi, ô Jéhovah, à propos des fils d'Édom, du jour de Jérusalem,
eux qui disaient « Dénudez-la, dénudez-la jusqu'aux fondations chez elle ». Ô fille de Babylone qui doit être pillée, heureux qui te rétribuera par ton propre traitement celui dont tu nous as traités, heureux qui saisira et mettra en pièces tes enfants contre le rocher. Psaume 138 de David. Je te louerai de tout mon cœur. Devant d'autres dieux, j'exécuterai des mélodies pour toi. Je me prosternerai vers ton saint temple et je louerai ton nom à cause de ta bonté de cœur et à cause de ta fidélité. Car tu as grandi ta parole au-dessus de tout ton nom. Le jour où j'ai appelé, tu t'es mis à me répondre. Tu as entrepris de m'enhardir dans mon âme par la force. Tous les rois de la terre te loueront, ô Jéhovah, car ils auront entendu les paroles de ta bouche, et ils chanteront au sujet des voies de Jéhovah, car la gloire de Jéhovah est grande. Car Jéhovah est élevé, et pourtant il voit l'homme humble. Mais l'orgueilleux, il le connaît seulement de loin. Si je marche au milieu de la détresse, tu me garderas en vie. À cause de la colère de mes ennemis, tu avanceras ta main, et ta droite me sauvera. Jéhovah lui-même achèvera ce qui est en ma faveur. Ô Jéhovah, ta bonté de cœur est pour des temps indéfinis. Ne délaisse pas les œuvres de tes mains. Psaume 23. Mélodie de David. Jéhovah est mon berger, je ne manquerai de rien. Dans des prés où l'herbe abonde, il me fait coucher. Il me conduit près de lieux de repos qui sont bien arrosés. Il ranime mon âme. Il me conduit sur les pistes de la justice à cause de son nom. Même si je marche dans la vallée de l'ombre profonde, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Ta baguette et ton bâton, voilà ce qui me console. Devant moi, tu dresses une table face à ceux qui se montrent hostiles à mon égard. Tu as enduit ma tête d'huile, ma coupe est bien remplie. Oui, le bien et la bonté de cœur me poursuivront tous les jours de ma vie. Et je veux habiter dans la maison de Jéhovah pour la longueur des jours. Psaume 75. Ô directeur, ne supprime pas, mélodie, d'Asaph, chant. Nous te rendons grâce, ô Dieu, nous te rendons grâce et ton nom est proche. Les hommes doivent proclamer tes œuvres prodigieuses. Car j'ai choisi alors un temps fixé. Moi je me suis mis à juger avec droiture. Comme la terre et tous ses habitants se dissolvaient, c'est moi qui en ai redressé les colonnes. J'ai dit aux sots, ne soyez pas sots, et aux méchants, n'élevez pas la corne, n'élevez pas en haut votre corne, ne parlez pas le cou arrogant. Car ce n'est ni de l'Est, ni de l'Ouest, ni du Sud que vient l'élévation. Car Dieu est le juge, il abaisse celui-ci, il élève celui-là. Car il y a une coupe dans la main de Jéhovah, et le vin écume, elle est pleine de mélange. Oui, il en versera la lie, tous les méchants de la terre videront la lie, ils la boiront. Mais quant à moi, je l'annoncerai pour des temps indéfinis. Je veux exécuter des mélodies pour le Dieu de Jacob, et j'abattrai toutes les cornes des méchants, les cornes des justes s'élèveront.
Psaume 62. Au directeur de Yedutun, mélodie de David. Oui, se tournant vers Dieu, mon âme attend en silence. De lui vient mon salut. Oui, il est mon rocher et mon salut, ma hauteur sûre, je ne chancellerai guère. Jusqu'à quand vous déchaînerez-vous contre l'homme que vous voulez assassiner? Vous tous, vous êtes comme une muraille qui penche, comme un mur de pierre qu'on enfonce. Oui, ils conseillent des choses afin de vous entraîner loin de votre dignité. Ils prennent plaisir au mensonge. De leur bouche ils bénissent, mais au fond d'eux-mêmes ils appellent le mal. Oui, te tournant vers Dieu, attends en silence, ô mon âme, car de lui vient mon espoir. Oui, il est mon rocher et mon salut, ma hauteur sûre, je ne chancellerai pas. Sur Dieu repose mon salut et ma gloire. Mon rocher fort, mon refuge est en Dieu. Mets en lui ta confiance en tout temps, ô peuple. Devant lui est penché votre cœur. Dieu est un refuge pour nous. Oui, les fils de l'homme tirés du sol ne sont qu'une vapeur. Les fils des humains ne sont qu'un mensonge. Placés sur la balance, ils sont tous ensemble plus légers qu'une vapeur. Ne placez pas votre confiance dans la spoliation et ne devenez pas vains dans le vol. Si les moyens de subsistance s'accroissent, n'y fixez pas votre cœur. Dieu a parlé une fois, 2 fois j'ai entendu ceci, que la force appartient à Dieu. La bonté de cœur aussi t'appartient, ô Jéhovah, car toi, tu rends à chacun selon son œuvre. Livre 5e. Psaume 107. Oh, rendez grâce à Jéhovah, car il est bon, car sa bonté de cœur est pour des temps indéfinis. Qu'ils le disent, les revendiqués de Jéhovah, ceux qu'il a revendiqués de la main de l'adversaire, et qu'il a rassemblés d'entre les pays, du levant et du couchant, du nord et du sud. Ils erraient dans le désert, dans les solitudes. Ils ne trouvaient pas de chemin vers une ville d'habitation. Ils avaient faim, ils avaient soif. Leur âme en eux défaillait. Dans leur détresse, ils criaient vers Jéhovah. De leurs angoisses, il les a alors délivrés et les a fait marcher sur le bon chemin pour arriver à une ville d'habitation. Oh, qu'on rende grâce à Jéhovah pour sa bonté de cœur et pour ses œuvres prodigieuses envers les fils des hommes, car il a rassasié l'âme desséchée et il a rempli de bonnes choses l'âme affamée. Il y avait ceux qui habitaient dans les ténèbres et l'ombre profonde, prisonniers dans l'affliction et dans les fers, car ils s'étaient montrés rebelles aux paroles de Dieu, et ils avaient traité sans respect le conseil du Très-Haut. Ils soumit donc leur cœur par le malheur, ils trébuchèrent, et personne pour venir en aide. Dans leur détresse, ils se mirent à appeler Jéhovah au secours. De leurs angoisses, il les a sauvés, comme d'habitude. Il les a alors fait sortir des ténèbres et de l'ombre profonde. Il a rompu leurs liens. Oh, qu'on rende grâce à Jéhovah pour sa bonté de cœur et pour ses œuvres prodigieuses envers les fils des hommes, car il a brisé les portes de cuivre et il a abattu les barres de fer. Ceux qui étaient sots, à cause de la voie de leur transgression et par suite de leur faute, ceux-là finalement se causèrent à eux-mêmes de l'affliction. Leur âme en vint à détester toutes sortes de nourriture, et ils arrivaient aux portes de la mort. Dans leur détresse, ils se mirent à appeler Jéhovah au secours. De leurs angoisses, il les a sauvés, comme d'habitude. Il a alors envoyé sa parole, et les a guéris, et les a fait s'échapper de leurs fosses. Oh, qu'on rende grâce à Jéhovah pour sa bonté de cœur, et pour ses œuvres prodigieuses envers les fils des hommes,
qu'ils offrent les sacrifices d'action de grâce et proclament ses œuvres avec un cri de joie. Ceux qui descendent sur la mer dans les navires, faisant des affaires sur les eaux immenses, ceux-là ont vu les œuvres de Jéhovah et ses œuvres prodigieuses dans les profondeurs. Ils ont vu comment il donne l'ordre et fait lever un vent de tempête, de sorte que celui-ci soulève ses vagues. Ils montent aux cieux, ils descendent au gouffre. À cause du malheur, leur âme se fond. Ils ont le vertige et vacillent comme un homme ivre, et toute leur sagesse est embrouillée. Dans leur détresse, ils se mettent à crier vers Jéhovah, et de leurs angoisses, il les fait sortir. Il ramène au calme la tempête de vent, si bien que les vagues de la mer se taisent. Et ils se réjouissent de ce qu'elles s'apaisent, et il les conduit au port de leur plaisir. Ô qu'on rende grâce à Jéhovah pour sa bonté de cœur et pour ses œuvres prodigieuses envers les fils des hommes, qu'il l'exalte dans l'assemblée du peuple, sur le siège des hommes d'âge mûr, qu'il le loue. Il change les fleuves en désert et les sources d'eau en sol desséché, le pays fertile en terre salée, par suite de la méchanceté de ceux qui y habitent. Il change un désert en étang d'eau couvert de roseaux, et la terre d'une région aride en source d'eau. Et il y fait habiter les affamés, de sorte qu'ils établissent solidement une ville d'habitation. Ils ensemencent des champs et plantent des vignes, pour que ceux-ci donnent des récoltes fertiles. Et il les bénit, si bien qu'ils deviennent très nombreux, et il ne laisse pas leur bétail devenir peu nombreux. De nouveau, ils deviennent peu nombreux et se tapissent par suite de la contrainte, du malheur et du chagrin. Il répand le mépris sur les nobles, si bien qu'il les fait errer dans un lieu sans forme et sans chemin. Mais il protège le pauvre de l'affliction et le change en famille, tout comme un troupeau. Les hommes droits le voient et se réjouissent, mais toute injustice, elle, doit fermer la bouche. Qui est sage, il observera ces choses, et aussi prêtera attention aux actes de bonté de cœur de Jéhovah. Psaume 30. Mélodie, chant d'inauguration de la maison de David. Je t'exalterai, ô Jéhovah, car tu m'as tiré en haut, et tu n'as pas laissé mes ennemis se réjouir à mon sujet. Ô Jéhovah mon Dieu, j'ai crié au secours vers toi, et tu m'as alors guéri. Ô Jéhovah, tu as fait remonter mon âme du Sheol. Tu m'as gardé en vie pour que je ne descende pas dans la fosse. Exécutez des mélodies pour Jéhovah, ô vous ses fidèles, rendez grâce à son saint mémorial. En effet, être sous sa colère n'est que pour un instant. Être sous sa bienveillance, c'est pour toute une vie. Au soir, les pleurs peuvent venir loger chez nous, mais au matin, c'est un cri de joie. Pour moi, j'ai dit dans ma tranquillité, jamais je ne chancellerai. Ô Jéhovah, dans ta bienveillance, tu as fait que ma montagne se dresse dans la force. Tu as caché ta face, je suis devenu un homme troublé. C'est toi, ô Jéhovah, que j'appelais, et c'est à Jéhovah que je demandais faveur. Quel profit y a-t-il en mon sang alors que je descends à la fosse? La poussière te louera-t-elle? Annoncera-t-elle ta fidélité? Entends, ô Jéhovah, et témoigne de la faveur à mon égard. Ô Jéhovah, montre-toi mon aide. Pour moi, tu as changé mon deuil en danse. Tu as dénoué ma toile de sac, et tu me gardes saint de joie, afin que ma gloire exécute des mélodies pour toi et ne garde pas le silence. Ô Jéhovah mon Dieu, je te louerai pour des temps indéfinis.